Laija phamung da phamduna no'aga lei laina su nokmi nokmi tawduna hairei kainu be ma tawriduna Laija kaisu tawdeda sum nokningba asum na haineringai call ama la'i Laija su call adu paikhatli aduga hello kaidormino nungsibe sum leirambane asum na wari saneringai da waiting ama changai adubu paide magi thopa wari saduna adum lei tabro nungsibe taye nang ngausananu ko aina taba atopa ka koiramadi ai phate hainu ko nang as ai se yam thajadabe wani ni ha yengo wasak pige ai promise as thajaida kanana thajade haino sum pakhat bagi wani yarese ai lanjare sauranu ko ai thamage ko bye asumna phone adu thamkibaga tongi call lai adu ubada Laija sat paikhatli hello daton ton yam sauna lakthare nang no waiting leido kana ga wari sanai no ai gi phone ga paidabi Laija isau torai kariya nang gi du sitri raha aina kana ga wari sanaradana kaide waiting no nang nangangi do nang khanga baba ton o adudi kana sanariba Lainana ne magi phone do balance yaude na ai phone to bani mi moi side ai bu nupa yam koi be tap daga Laina su mateng panglai ton sauranu ko aina to bani ton saudeda nungsibe sauranu ba ai khangda to ne ba ko sauranu ko Laija nang ko na ai saujor jane yam hawnu ai sini hoiba ai lale ba hojik pudi saudre adune ba asumna ani dusu phone thamna kre mira noi ni se ubadane ai talibo aina ganu pa oira madiba noi khangdong ni haisini Laija kaido na haise haido oi inamasne ngawai tawramni da ai khoidagi henbu helamni o tawjarakte khoidi amadagi suken henjarakte ko Laina as nupabu mawa lwde kayoidana moi sumini ekhoi sumini kaino moina ngamba ekhoi sungami ngawai nupina pangingaidane nupa moina sanarambai wane hosiki matamse kali chukni angam selaga chanara matamsida adudabune pukpharini gaina Laina as nupabu mawa lwde kayoidana moi sumini ekhoi sumini kaino moina ngamba ekhoi sungami ngawai nupina pangingaida nupa moina sanarambai wane hosiki matamse kali chukni angam selaga chanara matamsida adugane pukka pharini gaina pukchel khitang chawraba adum moigi khutta aduna nupa koi bhaise yam singna koi dawni nupa haisidi themnauraga thamdawne mi themba haitaba nupi khutta tawragana nupido adum hosik matamda aphaba nupa kaise yam tangi nisagi pakta lupana 99% ni sidabu nupi ai koina tetharuya bra mawa lwde nupa singse yaradi mathanga gane ola ga sanage haini mi koigena koiradi yamdrabada nupa manga faudi koidawni aduga matam khara loinaraga yengdawne mi yara koibini yadra koibiroi kaidawni aduga apamba makhalagane tok phara loire kaino kayamo bapotno Laija adune bai adune naidawne nupagi kadar akoina uba ngambra aduna nupa koibada haisingbase nupi aikoigi ithawni chayeng kaya tawra koidawne mi mira mathaba khuraduna Vishnu noi haisini ko mina ga taraga namaidu ikai droba mina loi haina batari kaya tawnga mi nupi no haina Laija inama adoidine kem khanbirunu moina aikhoigi jeng thabi braba mawa lwde aikhoidi tungkoin laimina dabu nupa do afaba thijabani kaino natrane asumna matam kharani di haujin khre Laija madi Laina nupa yam koi nupa haibase mawa lwde moina ngamba aikhoi sungami sitani moigi kokta khaliba atay amata khande icham chamjaba ingau ngau jaba mangau thibi
moi anigi khanbada mama mapa singna wajari makhoi animak nupi matomda poi mabung marigi manungda amamamta yaujabini ibohal icha tombia ipabu wayam nganghan ko nang gyan taw haisini migi mamangdane aibu chopna basinganu ko leina baba ai kedorage sumngang ni ba o adunabu aisu harisidi ngausunanu na hoiba thoiba ichan tombia nang yumgi makadane nongta ningthijana laite pau yam tai ko mina laikai sina hainari bangangnari mayam se nganghan ko leina machin macha du paithokuna mabungda oina na hairei migi mi wangangnari banu pising dubu kayam pharamdoino changan jathoga kwa matam amam umjilaga laikai sida kari tauri ka kana tauri na panabada waraba mi wangangna bi mayam do laikai sida kari tauri na panabada waraba mi wangangna bisingduna hairaga thajaineba aibu yang hausna bai tapta thoiba machanbu nungsina yengduna haire thajade ibungna ne ichanbu phasana khangi aigi ichandi gyan tabini ko adune ba somdana laija phamduna lay mapana haire macha thoibia kai haige baba nangbu kai dorage mangduna lairuduba ichagi karina ningthungdaba lairage ipada hayuse laija mapana adumakna hairakpaduda wakhana malakla male kapsinarei aduga asangna hairei baba akhoi manane ingonda chairiba tomba karigi ichada chairiba ipa tawge kaigino hayu kapkanu ne ichadi maramokpini se hera mana laija aduburo baba mamada aina lupa chonga da piyo haiba aduga mana ngamdre nonganbaga paisa haina chairiba asi haiduna walauna kapthorai tasengbadi laija kappanate mapada kadar doribani haisu haibani onthokna haina kapsinari tombasu machabu awaitagi kappe khanduna machabu thembiri ritasu ure taunariba mataudu adu ubada yam ngakna yengduna hairei hare kaya dano yenguni masengangse kaya hairiba tatnoba yengoba kaptanaga tawrine thawengke tomba hai nangna karigino angang de chaibiri dubo rita masengangse lamyam himale khara phudaba yaroi dori mase naw yam chawreba tomba yam sauna magi nupibu laukhalai hai mama nangna ngangi do kaino ha angang sina kari khangdorige ba rita ho moi pabungna ne angang se sum kangkhapiduna ne angang se naw chawrabane hayeng phatanungdaga thodine aingonda taine birakanu aidi haibide haijerisini ko tomba yare mama nang yam thuna changkhro ho changjarage noi napa na tase udai sarune aida kaidino macha chakhrage tawri sewune mase laija baba ai asai phauda chatluge ko kaidino ne leina hoidane ho chaluro kuina dilera kanu ko hoi baba leina su magi kada ebi paiduna lerami laija su sangaktuna phamungduda fat chongkhali aduga masu phat tumjille laija kainu dawriduna ebida nupa khara koiba yabra yenge tawne neiro sida leirede adubu yengba yaba matabu yaudine dawrise adusu urine adu oiragana khaiba yaba oin thirodana aduna phado male asumna anidu ebida nupa khaidun lei moi anigi mutsida kawbalamba tabi bazanate pura sangsara madani leirise hainaribani inkhalakpagi matam haibasidi chumna kenjarakpa una phau makhut thingduna sitha no ihaina asumna phana phurabasu chairabasu makhoigi kokta changbi bazanate ngawba langba koiningba matamni makhoibu kanana su thingba ngamde ibohal yam sauna yenguni masengangse kawbaga tadene kaya nungairaba wari sanarino khangde pangnokdaga no emi moina ngangbana taba aina ngangbana tadaba haiduna kanararoi khanduna masu thongalomda thokre laija phonda wari sari ado kaidora habano ton nangko aise thawai sasade kaiginoba
nang ai nusidrababa laija kaino nusi haiduna hekta chengadro aikhoi chendo matam yam watli ko ton nangse migi oikadra khanbada ayam pakhale aduine aina chelese haise laija su yararoi khanduna kapsinare Pare, nang ay nahaibase, yadraba na dro. Hawjik jela sila o. Ton, yam haraw na. Aya, aseng biro. Yam nusi ito si. Lushila mo ko, lage. Laija, Hoy, aduga ne, ay se, hat krasano, yaraba. Adu na kay haiba. Chumbu chumdro, ay ko'y dagay na ay buhat kiroy dro. Ado, nang saurano ba ko, nuksiba, matam kitang laikiseba. Koba. Hoise, ay ngayrage. Ado, nang ay budi nuksibra. Yam nuksiye. Kaya, mayam nuksi. Ado, mamalay, thamage ko. Asi hayraga koladu sat kai. Lainasu yam pakhatna, akoy budu koyeng yengi, aduga hayrai. Kaino, imala iibo. Lakshulaktana. Laije sangning na. Nang yam pakte ko. Khara haisinda yabra. Hoi ni, chummi ni. Nupa haisidine, khara themaga koidone. Yara koibini, yarji tokbini. Moibu kari oidena, lai sadana, nonjagadra. Mawa Lwde, nupa haibazase, aina mawa amta lawde haisini.